Do hate mer elo des lescht e Sujet, deen Iech ënnert de Fangerneel brennt, fir et emol esou ze soen, dat heescht e-Go. Dat ass ganz kuerz resüméiert, ass dat en elektroneschen Ticketsystem fir Bus an Zuch. An u sech ass dee Projet 2001 lancéiert ginn. 7,4 Milliounen Euro sinn doranner, sollten doranner gestach ginn, ouni Gesetzprojet. Mëttlerweile sinn dorauser 10 Milliounen Euro ginn, ouni datt deen, déi Saach iwwerhaapt funktionéiert. Elo ass an der Chamber eng Motioun gestëmmt gi wou praktesch d'Chamber der Regierung Feu vert gëtt fir weider Geld dranzestiechen. Ass dat awer net normal an engem Land wou souwisou Budgetsdépassementer jo d'Regel sinn, awer op kee Fall d'Ausnam? Den e-Go ass e Paradebeispill, wéi een net däerf mat de Steiergelder ëmgoen. Hei ass eng Verschwendung vu Steiergelder geschitt ohnegleichen. A wat dat Schlëmmst ass, dat géing awer a kengem anere Land duerchgoen. Vun all den anere Parteie gëtt gesot, et hott kee Wäert fir de Schëllege sichen ze goen, mer mussen elo kucken, datt mer duerch de Bësch kommen. Nee, mir soen awer ganz klar, mir wësste gäre wien de Schëllegen ass. Well, et seet si sou séier, 10 Milliounen Euro, dat si keng 10 Millioune Frangen, dat si 400 Millioune Frang, déi se fort. Hei wollt, hei sollt e ganz performante System opgestallt ginn, wou ee ganz einfach kënnt mat esou enger elektronescher Käertchen mam Bus oder mam Zuch fueren, wou automatesch géing ofgebucht ginn, entspriechend der Distanz, déi ee géing fueren. Elo stelle se fest, nodeem datt 400 Millioune Frang, ech soen et der nach eng Kéier, fort sinn, datt de System net funktionéiert. Mer brauchen der nach eng Kéier 200, fir en, fir en dann un d'Lafen ze kréien. A wat mer kréien, ass guer näischt. Elo hu se dëser Deeg decidéiert, datt just op Zäit bezuelt gëtt. Dat heescht, wann de Bus elo nach eng hallef Stonn am Stau steet, da muss een dofir nach extra bezuelen, amplaz datt ee seng Sue géing erëmkréien. Kuerz resuméiert, D'Regierung hat deemools wëlles, e Rolls-Royce ze bestellen. Lo bezuele mer zwéi Rolls-Royce a mer kréien eng R4. Mir halen awer drop, datt d'Responsabilitéit opgedeckt gëtt a mir hunn och gefrot, datt d'Cour des Comptes soll e Rapport spécial maachen, datt datt mer wierklech alles op den Dësch kréien, Wéi wat grouss sinn do da do komm ass. d'Chancen, datt iwwerhaapt déi Doleance do akzeptéiert gëtt? Mä den Henri Grethen seet, hie wär selwer Demandeur, datt dat soll gemaach ginn, well hien de Besoin huet, fir do wäiss gewäsch ze ginn. D'Cour des Comptes ass selwer, war bis elo net esou richteg erauszekréien, mee se huet awer och an der leschter Sitzung gesot, datt si schonn eng Plus-value zu deem Rapport kënnt liwweren, deen d'KPMG gemaach huet. Ech hoffen, datt et dozou kënnt, a wann net, da musse mer eis wierklech Weeër iwwerleeën, wéi mer anescht drukommen, fir erauszekréien, wat do kromm gelaf ass.